Matalum Len vangkho hin sem a le, hiche khosung kipudoh 1956, 57, 58 in Zu Club ahung kiphutdoh in. Abanin, Zu Club hin pu lamkai u le nao ho ahung che to, che tu chung 2023 hi Jubilee man ding kum ahung hi ta jeh in Jubilee Committee le MLYC amaho le Pathen chunga kipa thu kahin phong. Chule hiche Jubilee kimanna dinga hin khosunga minu mipa hin lamlen a ana cheng tapou, khonu khopa, ani sa ho jong, geldohna jong, loupina jong, amaho jong muntina aumna cheh uva kipa thu kahin phong ahi. Hiche jeh chun tua ana um talou, Zu Club ana phutdoh ho, athisa ho jong, um talou ho jong achung uva kipa thu kaphong in, khuche ni jong le, Jubilee Committee le Zu Club hon condolence aneipeh diu hin, hiche ni jong le, eiho aum thei chan jong i um louva, jana eipeh diu hin kahin dem e. Chule tuchung, Jubilee kimanna ding, kum 50 alhin kum ahi jeh in, khosung mi hin, vengsung mi jong le, kipah le thanom cha alen cheh diu hin kahin tem in, chule keima hatlou hi jong le, lamlen a haosa kahin, haosapu kahina toh kilhon a avel a khomipite, nungah chapang, minu mipa avel a kahin tepna ahin tin, le keima lhasam teng a tunia Jubilee mu thei dinga Pathen damna eipeh din, Pathen loupina chang lang, keima Letkhao Chief of Matalam Len, kakipah e.